Hello, Namaste. Good afternoon, dear students and parents. You are warmly welcome in our alternative and periodic audio class organized by Educational Department of Suryodaya Municipality. I am Sunil Dungana from Everland International Academy is here with compulsory math class for the class 10 students. यस रेडियो शिक्षा कार्यक्रमलाई सुनिरहनु हुने सम्पूर्ण विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू तथा सम्पूर्ण अभिभावक महानुभावहरूमा म जनक मावि सूर्योदय नगरपालिका 4 श्रीअन्तुको गणित विषय शिक्षक युवराज पोखरेलको तर्फबाट नमस्कार। र आज हामी गणित विषयको यो कक्षा सुरु गर्न गइरहेका छौं। As we have very short period of time, I would like to suggest to the students to be ready along with all necessary educational materials. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू गणित सिक्नका लागि आवश्यक पर्ने कपी, कलम तथा अन्य आवश्यक सामग्रीहरू तयार गरी रहनुहोला। We are going to learn about the very first lesson and that is sets. हामी आज यो गणित विषयको कक्षा 10 को पहिलो युनिट पहिलो एकाइ सेटको बारेमा अध्ययन गर्न गइरहेका छौं। Before learning sets, we have to identify whether the given problems are related with sets or not. Actually, set means a collection of well-defined items. Dear students, for an example, set of even numbers from 1 to 10. Here, we can identify the even numbers from 1 to 10 easily. So, we can say it is set. But, suppose set of class 10 students who are short in height. In this example, we cannot identify the students who are short in height. So, this is not the set. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू परिभाषित गर्न सकिने वस्तुहरूको संकलनलाई सेट भनिन्छ। सेट हुनको लागि निश्चित नियमको आधारमा अथवा निश्चित तरिकाले परिभाषित गर्न सक्नुपर्ने हुन्छ। अब कुनै पनि समूह ए मा 1 देखि 10 सम्मका जोड संख्याहरूको समूह छ भने 1 देखि 10 सम्मका जोड संख्याहरूको समूह अन्तर्गत 2, 4, 6, 8, 10 पर्छन्। यी चाहिँ परिभाषित गर्न सकिन्छ 10 सम्मका जोड समूहहरू भनेर। त्यसैले यी सदस्यहरू चाहिँ सेट अन्तर्गत पर्छन् अथवा यसलाई चाहिँ सेट भनिन्छ। अब त्यस्तै अर्को उदाहरण कक्षा 10 का विद्यार्थीहरूको समूह, जहाँ चाहिँ कक्षा 10 मा अध्ययन गर्ने सम्पूर्ण विद्यार्थीहरू हुन्छन् त्यो चाहिँ समूह भयो, सेट भयो। तर कक्षा 10 का विद्यार्थीहरू मध्ये होचा केटाहरूको समूह भनेर भनियो भने त्यो सेट हुन सक्दैन, किनभने त्यहाँ परिभाषित गर्न सकिँदैन। होचा भनेर कतिलाई परिभाषित गर्ने, कति मिटर भन्दा कम उचाइ हुनेलाई होचा भन्ने र कति मिटर भन्दा बढी उचाइ हुनेलाई अग्ला भन्ने, यो चाहिँ परिभाषित गर्न नसकिने भएकाले गर्दा यो समूह अन्तर्गत पर्दैन। त्यसैले समूह हुनको लागि परिभाषित गर्न सकिने तथ्याङ्कहरूको संकलन हुनुपर्छ। As per the syllabus of class 10, dear students, we have already discussed in our previous classes regarding the usage of Venn diagrams. But before learning the sets, we are going to revise the Venn diagram. Sets and set notations can also be represented by diagrams like rectangle, circle, or oval. The idea of representation of sets in diagrams was first introduced by Swiss mathematician Euler in 19th century. It was further developed by the British mathematician John Venn. So, dear students, the such diagrams are famous as Venn-Euler diagrams or Venn diagram. In Venn diagram, the universal set
is represented by rectangle and its subsets are represented by circles or ovals inside the rectangle. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, हामीले कक्षा 10 मा भेन डायग्रामको बारेमा अध्ययन गर्नुपर्ने छ। हामीले कक्षा 9 सम्म सेटको सूचीकरण विधि प्रयोग गरिसकेका छौं र अब हामी भेन डायग्रामको प्रयोग बारेमा जान्छौं। अब यो भेन डायग्रामबाट समस्या समाधान गर्नको लागि सर्वप्रथम त हामीले कसरी दिएका समूहहरूलाई जनाउने भन्ने कुरा जान्नुपर्ने हुन्छ र यो सर्वव्यापी समूह यो युनिभर्सल सेटलाई जहिले पनि रेक्टेंगल आकार अथवा चतुर्भुज आकार आयत आकारमा देखाउने र उपसमूहहरूलाई चाहिँ जहिले पनि वृत्ताकार अथवा ओभल सेपमा अण्डाकार सेपमा देखाउने गरिन्छ र युनिभर्सल सेट सर्वव्यापक समूह जहिले पनि रेक्टेंगलमा आयतकार रूपमा हुन्छ र त्यो भित्र उपसमूहहरू रहन्छन् र अन्य उपसमूहहरू भनेको सर्वव्यापक समूहभित्र पर्ने भएकाले सर्वव्यापक समूहभित्र वृत्ताकार अथवा ओभल सेपमा अण्डाकार सेपमा राख्ने गरिन्छ। अब यो भेन डायग्रामको सुरुवात कसरी भयो त भन्दा सर्वप्रथम स्विस गणितज्ञ युलरले चाहिँ 19औं शताब्दीमा यो सेटको धारणा अगाडि बढाएका थिए र सेटको माध्यमबाट पनि गणितीय समस्याहरू समाधान गर्न सकिन्छ भनेर बनेको थियो। अब त्यही कुरालाई अगाडि बढाउँदै ब्रिटिस गणितज्ञ जोन भेनले यो भेन डायग्रामको सुरुवात गरेका हुन् र तथ्याङ्कहरूलाई चाहिँ भेन चित्रको प्रयोग गरेर पनि समाधान गर्न सकिन्छ गणितीय समस्याहरूलाई भनेर उनले सुरु गरेको हुँदा यो जुन भेन चित्रमा देखाइन्छ त्यो चाहिँ जोन भेनकै नामबाट भेन डायग्राम नाम राखिएको हो। Dear students, while learning the uses of Venn diagram, we have to remember 4 types of operations. Dear students, I would like to request to you all to be ready to note down the operations of Venn diagram. Number 1, union of sets. Dear students, you are well known union of sets is denoted as capital letter U. Number 2, intersection of sets. You are very much familiar with the word intersection of sets. While solving the problem related to sets, the common elements are categorized as the intersection of sets. Number 3, difference of sets. Usually we used to write A minus B to identify the difference of sets when set A and B are identified. Number 4, complement of sets. As per the common elements are taken at intersection of sets, the elements those give negative sense are categorized in complement of sets. Some problems in mathematics cannot be solved applying the chapters like algebra, arithmetic, geometry, and so on. So, to solve the problems regarding the collection, supervision, personal interest, and survey, we apply set method to find out the correct result of the problem. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, हामीले समूहको विभिन्न क्रियाहरू हामीले यहाँ पढ्नुपर्ने हुन्छ र समूहका विभिन्न क्रियाहरूमा समूहको संयोजन, समूहको प्रतिच्छेदन अथवा युनियन अफ सेट, इन्टरसेक्सन अफ सेट, डिफरेन्स अफ सेट अनि कम्प्लिमेन्ट अफ सेट, पूरक समूह यहाँ हामीले अध्ययन गर्नुपर्ने छ र सेटलाई जनाउन जहिले पनि अंग्रेजी अल्फाबेटका क्यापिटल लेटरहरू प्रयोग गरिन्छ। सेटलाई जनाउँदा जहिले पनि सेट
डिनोट गर्दाखेरि सेट जानकारी दिनको लागि यो सेट हो भन्नको लागि अङ्ग्रेजी अल्फाबेटको क्यापिटल लेटरले जनाइन्छ र सेटमा भएका सदस्यहरू जनाउनलाई स्मल लेटर अथवा नामाकरण विधि जुनसुकैबाट देखाउन सकिन्छ। अब सेटलाई जनाउँदाखेरि विभिन्न तरिकाले जनाउन सकिन्छ, जस्तो शाब्दिक रूपमा पनि जनाउन सकिन्छ र सेटलाई जहिले पनि हामीले अगाडि पनि पढिसकेका छौँ, मजौला ब्र्याकेटभित्र राखिन्छ सेटका सदस्यहरूलाई र यो क्रियाहरू गर्दाखेरि सेटका विभिन्न क्रियाहरू गर्दाखेरि यहाँ सबभन्दा पहिले समूहको समायोजन 1 नम्बरमा हेरौँ र समूहको समायोजन युनियन अफ सेट्स भनेको के हो त भन्दा कुनै पनि 2 वा सोभन्दा बढी समूहहरूमा भएका सदस्यहरूलाई नदोहोऱ्याइकन र नछुटाइकन लिन्छ भने त्यसलाई समूहको संयोजन युनियन अफ सेट्स भनिन्छ। अझै म दोहोऱ्याएर विद्यार्थी भाइ बहिनीहरूलाई भन्दैछु, 2 वा सोभन्दा बढी समूहहरूमा भएका सदस्यहरूलाई नदोहोऱ्याइकन र नछुटाइकन लिन्छ भने त्यसलाई समूहको संयोजन भनिन्छ, युनियन अफ सेट्स भनिन्छ। अब त्यस्तै इन्टरसेक्सन समूहको प्रतिच्छेदन, इन्टरसेक्सन अफ सेट 2 वा सोभन्दा बढी समूहहरूमा भएका सबै सदस्यहरू समूहमा दोहोरिएका सदस्यहरूलाई इन्टरसेक्सन अफ सेट भनिन्छ। 2 वटा समूहहरू जसमा दोहोरिएका अथवा भ्यानचित्रमा खप्टिएको भाग, दुवै समूहमा खप्टिएको भागलाई अथवा प्रतिच्छेदन भएको भागलाई चाहिँ इन्टरसेक्सन अफ सेट भनिन्छ। यो भ्यानचित्रमा चाहिँ सबै समूहमा खप्टिएका भागलाई चाहिँ समूहको प्रतिच्छेदन इन्टरसेक्सन अफ सेट भनेर भनिन्छ। सबै समूहमा पर्ने साझा भाग हो भनेर भन्न पनि सकिन्छ इन्टरसेक्सन अफ सेटलाई। त्यस्तै अर्को 3 नम्बरमा छ समूहको फरक, डिफरेन्स अफ सेट। 2 समूहहरू ए र बीमा, एमा भएका तर बीमा दोहोरिएका बाहेक बाँकी सदस्यहरूको समूहलाई चाहिँ ए फरक बी भनिन्छ। अथवा एमा भएका सदस्यहरू बीमा जति छन् ती बीमा भएका हटाएर बाँकी रहेका सदस्यहरूलाई को समूहलाई चाहिँ ए फरक बी भनिन्छ। अब यो ए फरक बीलाई चिन्हमा देखाउँदा ए माइनस बी को रूपमा देखाइन्छ, तर त्यसलाई माइनस नभनेर ए फरक बी, एमा भएका तर बीमा नभएका सदस्यहरू देखाउनु पर्छ। अब एमा भएका र बीमा नभएका सदस्यहरूलाई समूह ए फरक बी अथवा ए डिफरेन्स बी भनेर भनिन्छ। त्यस्तै बी फरक ए देखाउनु पर्यो भने समूह बीमा भएका सदस्यहरू मध्ये समूह एमा भएका सदस्यहरूलाई हटाएर बीमा मात्रै रहेका सदस्यहरू राख्नुपर्छ। त्यसैले बी फरक ए भन्नु पर्यो भने समूह बीमा भएका सदस्यहरूबाट एमा भएका साझा सदस्यहरू हटाएर बाँकी रहेका बीका सदस्यहरू मात्रै बी फरक एमा रहन्छन्। यसरी बी फरक ए लाई देखाउनु पर्यो भने बी त्यहाँ माइनस ए चिन्ह चाहिँ माइनस प्रयोग गरिन्छ, तर त्यो वास्तविक माइनस होइन, त्यहाँ साझा हटाउने भनेको हो। हटाउने भनिएको कारणले गर्दा त्यसलाई माइनस नभनेर बी फरक ए अथवा ए फरक बी भनेर भन्नुपर्छ। त्यस्तै चौथो छ कम्प्लिमेन्ट अफ सेट, पूरक समूह। अब पूरक समूह जनाउनको लागि समूहको माथि एउटा छोटो धर्को देखाउनु पर्छ र समूह एमा भएका तर सर्वव्यापक समूह युनिभर्सल सेट युमा, समूह एमा नभएका तर सर्वव्यापक समूह युमा भएका सदस्यहरूलाई समूह ए को कम्प्लिमेन्ट भनिन्छ। अर्थात् कम्प्लिमेन्ट अफ सेट भनेको सर्वव्यापक समूहमा भएको तर कुनै समूह, जस्तो समूह ए को कम्प्लिमेन्ट भनेको छ भने समूह एमा नभएका तर सर्वव्यापक समूहमा भएका सदस्यहरूलाई चाहिँ ए को कम्प्लिमेन्ट, समूह
ए को कम्प्लिमेन्ट अथवा पूरक समूह, ए को पूरक भनेर भनिन्छ। यसरी पूरक समूह चिन्नको लागि हामीले युनिभर्सल सेट सर्वव्यापी समूह युबाट कुनै पनि समूह जस्तो ए कम्प्लिमेन्ट देखाउनु पर्यो भने ए का सदस्यहरू हटाइदिनुपर्छ। युमा ए का सदस्यहरू हटाइयो भने बाँकी रहेको समूह चाहिँ ए को पूरक समूह बन्छ। Dear students, applying the cardinality of sets, we are going to solve some questions related to sets. And let me inform you, a long question will be asked as the final grade examination of class 10, having 4 marks in group C. So here I am going to give you a question. Dear students, you are requested to note down the question I am going to read out. And question here you have. In a survey of a group of students, 50% like to listen radio, 50% students like to listen radio, and 60% like to watch television. Let me repeat once. 50% students like to listen radio and 60% like to watch television. If 30% of them neither like to listen radio nor to watch television, if 30% of them neither like to listen radio nor to watch television, dear students, represent the above information in a Venn diagram. Number 2, find the percentage of people who like to listen radio as well as to watch television. Find the percentage of people who like to listen radio as well as to watch television. In this question, all the informations are given in percentage. So my dear students, when the questions are asked in percentage form, always we have to keep one thing in our mind, that the total number of union should be supposed as 100%. I would like to request to the students to start writing number of union equals to 100%. In this survey, the students who like to listen radio is 50%. So in the case of students who like to listen radio, we can suppose as number of R. We can suppose with any alphabetical letter. So with the first word of radio, I have supposed number of R equals to 60% that we have given in question. Similarly, the percentage of students who like to listen radio is 50%. Similarly, the percentage of students who like to watch television is 60%. So number of T we can suppose as 60%. Now in this information, if 30% of them neither like to listen radio nor to watch television, with this word neither, it provides negative information. So as we have already discussed, the parts of Venn diagram, those give negative sense, are written as complement. So to write complement, we have to write number of R union T of complement, that we have given 30%. And at first you are suggested to represent the given information in Venn diagram. So we have to write
showing the given information in Venn diagram. Now, by writing showing the above information in Venn diagram, we need to draw a Venn diagram with the sets of R and T, because we are going to make a Venn diagram regarding the students who like to listen radio as well as who like to watch television. So we have to draw Venn diagram along with the overlapping set of R and T inside the rectangular figure. Now, after showing the information in Venn diagram, whatever you are asked to find, we need to read the question. And the question is, find the percentage of people who like to listen radio as well as to watch television. By this information, it provides positive information. So you are supposed to get intersection of R and T. For the time being, we can suppose the number of R intersection T as X. Let number of R intersection T as X. After supposing the intersection, we have to fill up all the four parts of Venn diagram, and they are cardinal number of R, cardinal number of T, cardinal number of R union T of complement. So first I am going to fill up number of R union T should be out of the R union T of complement should be out of the R union T, but it should be inside the rectangular form that we have given 30%, and the part of intersection we have supposed X. So in place of part of intersection we have to put X. Now the whole set of R already we have written 50%. So the part of radio only can be written as 50 minus X. In the place of cardinal number of R only, just we can write 50 minus X. Now in such a same way, we can write 60 minus X in the place of cardinal number of T only. Dear students, after fulfilling all the parts of Venn diagram, we need to know if we add all the parts of Venn diagram, we have to get total number of union. And we have supposed total number of union as 100%. Now we have to write by the Venn diagram, number of union equals to cardinal number of T only plus number of R intersection T plus cardinal number of T only plus number of R union T of complement. I haven't provided any formula to solve this Venn diagram because we need to know if we add all the parts of Venn diagram, we need to get number of union. So just go on writing, in place of number of union, we can put 100% equals to cardinal number of R only. We have fulfilled 50 minus X plus intersection. We have supposed X plus cardinal number of T only, 60 minus X plus cardinal number of R union T complement. By the question we have 30%. Now we have supposed X so that as a whole we can suppose in percentage form, because all the informations are given in percentage form.
So you are also asked to get in percentage, or just go on solving 100% equals to, now we can omit minus x plus x cancelled. Now by adding 50 plus 60 plus 30, we will get 140 and remain minus x. Now after replacing the x, minus will change into plus x equals to 140% minus 100%. We have got x equals to 40%. Dear students, we have supposed x for cardinal number of r intersection t. Therefore, we have got r intersection t equals to 40%. And our question was, find the percentage of people who like to listen radio as well as to watch television. This gives positive information. That means we need to get intersection. We have got intersection 40%. In this way, we can solve the problem related to sets according to our syllabus. And furthermore, sir will give you all the informations in Nepali medium. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, तपाईहरुले यो सेट सम्बन्धी समस्या समाधानको लागि एउटा प्रश्न टिप्नु होला। प्रश्न टिप्न तयार हुनु होला। एउटा समूहमा गरिएको सर्वेक्षणमा 50% रेडियो सुन्न र 60% ले टेलिभिजन हेर्न मन पराउने पाइयो। यदि एउटा समूहमा गरिएको सर्वेक्षणमा 50% ले रेडियो सुन्न र 60% ले टेलिभिजन हेर्न मन पराएको पाइयो। यदि 30% व्यक्तिहरू रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न नपराउने भेटियो। यदि 30% व्यक्तिहरू रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न मन नपराउने भेटियो भने उक्त जानकारीलाई भेन चित्रमा देखाउनुहोस्। 1 नम्बरमा उक्त जानकारीलाई भेन चित्रमा देखाउनुहोस्। 2 नम्बरमा रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न दुवै मन पराउनेको प्रतिशत पत्ता लगाउनुहोस्। रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न दुवै मन नपराउनेको प्रतिशत पत्ता लगाउनुहोस्। फेरि प्रश्न सुन्नु होला एकपल्ट। एउटा समूहमा गरिएको सर्वेक्षणमा 50% रेडियो सुन्न र 60% ले टेलिभिजन हेर्न मन पराउने पाइयो। यदि 30% व्यक्तिहरू रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न मन नपराउने भेटिए भने उक्त जानकारीलाई भेन चित्रमा देखाउनुहोस् र रेडियो सुन्न र टेलिभिजन हेर्न दुवै मन पराउनेको प्रतिशत पत्ता लगाउनुहोस्। Dear students, with a short period of time, we are unable to solve this question in Nepali medium. So, in our next schedule, we will solve this question in Nepali medium too. And we would like to suggest all the students, if you have any kind of problem regarding mathematics, consulting with Radio Pickle, you can submit your questions. Now, till then, we are going to wrap up our today's class here itself. Thank you and have a nice day ahead.